Jovela i-COVID-19 unciphise ematfuba ekugula kakhulu nawungayitfola. Kanjalo chubeka nekunatsa kahle ema-ARVs kuze kunciphe linani le-HIV emtimbeni. Loko kunciphisa ematfuba ekwengcisela i-HIV kulomunye. #Jova nawe. Lo mlayeto wemasontfo niwuletselwa Litiko Letemphilo libambisene naNETSHA namhlabuhlangene. Pay your TV license quickly and easily with MTN Momo. Simply dial *007*3# and select option 8 for TV license. Enter your national ID number as your reference and the amount you wish to pay. Then enter your PIN to confirm your payment. Once your payment has been made, you'll receive a confirmation SMS of your payment. If you're a first time payer, you get another SMS for your TV license. So legalize your entertainment from the comfort of your home. Pay your TV license the easy and convenient way with MTN Momo. Everywhere you go, MTN. Why should we pay our TV license? The content on our local television is actually more up to date. The industry is enhanced. It is a criminal offense not to pay your TV license and attracts a fine of 500 emalangeni or 6 months imprisonment. And the industry is definitely blooming, ladies and gentlemen. So that's what we have for you. But we'll be right back just after the break and we'll give you more of Miss V. I pay my TV license. That's why I can enjoy the benefits of an enhanced industry and keep track with recent transformation. Mommy, who pays for a TV license and what are they paying for? The owners of TV set and gadget with a tuner like DVD set have to pay. Pay your TV license at Nedbank with the details provided on screen. Or use your cell phone via the mobile money pay. You could also visit your nearest post office and pay there. Pay your TV license via Eswatini Mobile Imali. Any TV device retailer can purchase a license to trade. Pay your TV license and enhance the industry. Lishonile nina bakalazitse, lishonile emalangeni lamahle. Imukelani nati indzaba tangensimbi yesikhombisa nitetfwela ngumsakato wetitfombo lohamba embili eSwatini TV. Libito lami nginondumiso Vilakati, ngihamba naye namacabiso Nkambule. Ngona namhla vele silolome nato sibuke tona hloko tato etihambe embili kulosuku lwalomuhla. Ndvunankhulu welive Cleopas Dlamini utsi live litibophelele ekutseni sive siphephe emigwacweni. Liphini landvunankhulu Themba Masuku selinikete siciniseko sekuthi uhulumende utibophelele ngalokuphelele ekunakeni tindzaba tebantfwana kute babe nelikusasa lelichakazile. Indvuna yelitiko letekuchumana Inkosazana Sikhanyiso itsi tekuchumana tingadlala indzima lenkhulu ekutfutfukiseni kuphila kwebantfu. Tindzaba. Ndvunankhulu welive Cleopas Dlamini utsi live letibophelele ekutseni sive siphephe emigwacweni. EmaSwati onkhe akasebentise umgwaco ngekucophelela lokukhulu. Ndvunankhulu utsi tinombolo tebantfu labashiya ngetingoti temgwaco tiyetfusa kakhulu, kungako kufanele kube nekubambisana ematikweni latsintsekako ekutseni kuliwe netingoti. Ndvunankhulu bekakhuluma nakusukunyiswa ngalokusemthethweni luhlaka lwesibili lwekuphepha emgwacweni kusukela ngemnyaka wa-2021 kuya ku-2030 kuMatsapha. Live leSwatini selisukumise ngalokusemtsetfweni luhlaka lwetinyatselo telive tekuphepha emgwacweni. Asukumisa loluhlaka, Ndvunankhulu welive Cleopas Dlamini utsi hulumende utibophelele ekutseni nemaSwati abe ngilawo laphephile emigwacweni. As we commit to the call for action on road safety until 2030, I urge each and every Swati to use this road, to use the road responsibly. As much as the targets of the decade of action on road safety are ambitious, they are, however, achievable. Working in the framework of the decade pillars, surely great strides can be reached. To lay a foundation to this, the country ratified the African Road Safety Charter, whose fundamental aim is to improve road safety. Through compliance with the Charter, we are set to achieve greater targets from road construction to vehicle safety, to safe road use and post-crash care. Indvuna yelitiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa Chief Ndlahlaza Ndwandwe itsi hulumende ulahlekelwe imali lenyenti yetingotini temgwaco, kungako litiko litawusukumisa lucwaningo lolutawutfola kutsi live lilahlekelwa kangakanani. Sibuka kutsi sitawusukumisa lucwaningo Mhlonishwa Ndvunankhulu lolutasibalela kahle letindleko letisilahlekelako ngato letehlakalo letiba semgwacweni. Lokho kutawusenta kutsi lenkinga lesiphethe siyibukele dvutane bese kukhutsateka hulumende nato tonke inhlangotsi lasebenta nato kutsi titfole litfuba lekuhlanganisa tandla ekutseni kuliwe nalesimo lesibhekene naso Nkosi. Amina Mohammed lomelele lobuke emahhovisi akamhlaba kuleli utsi bantfu labasigidzi nencenye yemhlaba wonke jikelele babulawa tingoti temgwaco. Lolu hlaka lubheke kutsi lube lomnyaka wa-2021 kuya ku-2030. Etindzabeni kubika Sondomlangeni nginavuma Inkosi Dzinisa Matsapha. Liphini laNdvunankhulu Themba Masuku selinikete siciniseko sokuthi uhulumende utibophelele ngalokuphelele ekunakeni tindzaba tebantfwana kute babe nelikusasa lelichakazile. Liphini laNdvunankhulu belikhuluma esikoleni lesiphakeme eMaphalaleni lapho belimelelwe ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko Melusi Masuku lapho bekugujwa khona lilanga lekwandzisa lwati ngebumcoka bekucinisekisa inhlalakahle yemntfwana wase-Afrika. Hulumende welive leSwatini utibophelele ngalokuphelele kuvikela bantfwana futsi lelive lilungele wonke umntfwana. Lena ngileminye yemilayeto leyahlukene lehanjiswa lihhovisi leliphini laNdvunankhulu lisagubha lenyanga yemntfwana wase-Afrika. Akhuluma ngesikhatsi kugujwa lelilanga lemntfwana wase-Afrika esikolweni lesiphakeme saseMaphalaleni, umfundzi walesikolo Siphokazi Dlamini utsi bantfu labadzala kufanele badlale indzima yabo kubavikela bantfwana. Kuhlukubeteka kunengi ene siyakuthola sibantfwana besikolo ngetindlela letehlukene, singahlukubeteka ngelicansi, singahlukubeteka ngakwamoya nalokunye kuhlukubeteka nje. Ngalesinye isikhathi i-violence iyenteka emkhatsini webatali, but kube ngithi lesisafarisha kakhulu. Mabhalane lomkhulu ehhovisini leliphini laNdvunankhulu Melusi Masuku lomele liphini laNdvunankhulu Themba Masuku kulomsebenzi utsi hulumende utibophelele ngalokuphelele kuvikela bantfwana, kubaniketa imfundvo lengiyo kanye nekubanakekela kute babe nelikusasa lelichakazile. Children are considered as the foundation and future of the country. So they should be given more attention, the right education and care in the present to progress and develop in the future. People should be aware of the importance of welfare and the rights of children for the nation and society. Liphini laNdvunankhulu lithi bantfwana balikusasa lalelive, ngako wonke umuntu kufanele adlale indzima yakhe kubavikela. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Wendlangamandla kunambongwa Dube eMaphalale. Indvuna yelitiko letekuchumana Inkosazana Sikhanyiso ithi tekuchumana tingadlala indzima lenkhulu ekutfutfukiseni kuphila kwebantfu. Indvuna ithi tebuchwephesha tiniketa insha kanye nebantfu labatikhandza basalela emuva litfuba lekutsi babonakale ngaloko labangakwenta. Indvuna beyikhuluma nayimelelwe ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko. Etiko tekuchumana phesheya Dube emcimbini wekuhlomelisa labahambe embili emncintiswaneni we-Asisungule. Lo msebenzi bowubanjelwe eNokwane. Ngenhloso yekusita nekwesekela bosomabhizinisi labancane labasungula baphindze bacubungule imicondvo lemisha, inkampani yahulumende yetekucubungula ibambisene nenhlangano yakamhlaba i-UNDP, libhange le-Standard Bank kanye nenkampani ya-MTN yasungula Asisungule Awards. Ngekusho kwendvuna yelitiko letekuchumana nekwatisa inkosatana Sikhanyiso lebeyimelelwe ngumabhalane lomkhulu welitiko layo phesheya Dube, itsi tekucubungula tibaluleke kakhulu ngoba tisita kutsi live lihambisane nemhlaba kutebuchwephesha. These technological inventions and innovative solutions are the greatest benefit to humanity and fundamental in charting a path into a better Eswatini. Events and programs such as this one are imperative as they place emphasis on youth involvement in marginalized groups. The world is constantly changing and innovation is of paramount importance for the attainment of socio-economic development and inclusiveness. The Minister of ICT has embarked on an exercise of drafting the Eswatini digital strategy in an effort to ensure inclusiveness and in defining the roles we all have to take up in order to attain a digitalized Eswatini. Umphathi wenkampani yahulumende yetekucubungula Vumile Dlamini utsi lo mncintiswano wekusita sive kutsi sikhone kucubungula. We will give recognition to Emaswati for investing their time, effort and money to increase and create useful tools and technologies, industrial design, methods, and etc. Some of these creations are visible to the naked eye, while others can only be experienced. The creations fall into either an invention category or innovation category or both. It is important to state that any invention is a demonstration of scientific thinking. Semshongwe lomelele labasekele lo msebenzi utsi batawuchubeka nekwesekela imicondvo lemisha nalekhaliphile ebantfu labasha bakuleli. Etindzabeni kubika Sondomlangeni eNokwane. Hulumende wakhe emabhuloho lasihlanu enkhundleni yasemaphalaleni latawusita sive lesingetulu kwetinkhulungwane letingama-20. Loku kuvete indvuna yelitiko yetisebenti tembuso Mabulala Maseko lophindze abe lilunga lephalamende lalenkhundla lochazile kwekutsi sive sakulendzawo siyawadzinga lamabhuloho njengoba angilawo latawumelana nekugucugucuka kwesimo selitulu. Luhlaka lwahulumende lwekusebenta lweminyaka losetulu luveta kutsi utakuhambisa embili kulungisa imigwaco kuleli. Hulumende akagcini njengekugcina lesethembiso alungise imigwaco lesemadolobheni kepha uyayinaka naleyo lesemimangweni. Inkhundla yasemaphalaleni ingilenye lesehulumende ayakhele emabhuloho lasihlanu kucinisekisa kwekutsi sive siyakhona kufinyelela etindzaweni letiniketa lusito. Indvuna yetisebenti tembuso Mabulala Maseko lephindze ibe lilunga lephalamende lalenkhundla ibonga kakhulu kuhulumende ngalomsebenzi. Kuyakhiwa nje amabhuloho njengoba nibona, kwatise ukuthi sisetintsabeni lapha futhi sithola-ke nemvula lenengi. Kwenta-ke ukuthi imifula idzabule lokho emabhulohwanyana lokho kwakhiwa kadzeni. Kepha-ke nyalo sekwakhiwa emabhuloho latawumela sonke simo. Mabhuloho nje lacishe abe sihlanu lakhiwako, kodwa-ke akhona lasacedziwe emabhuloho laphelile nje emabhuloho angu-3 lasaphelile. Sive lesitawusitakala semaphalaleni nje sive sila kubo 22,000 sitawusitakala direct, bese-ke sekuba-ke nesive-ke lesitawusitakala ngokuthi siyendlule emaphalaleni. Lokusho ukuthi nje sive lesikhulu kakhulu lesitawusitakala ngalamabhuloho. Tindzawo lapho khona hulumende akhele sive emabhuloho tifaka ekhatsi inkhundla yaseMhlambanyatsi, eNgwempisi kanye naseMkhiweni kubala kuletinye. Tindzabeni Eswatini TV kubika Nelson Wendlangamandla kunambongwa Dube emaphalaleni. Indvuna yetemfundvo nececesha Lady Howard itsi litiko layo selihlangene nenyuvesi yetemitsi yeSwatini Christian Medical University kubukisana kutsi kuwentiwa njani kutsi lenyuvesi itfole imvumo yekucecesha bodokotela lapha eveni. Indvuna itsi noma lenyuvesi seyikulungisile lokunye kusekhona lokusele. Indvuna ikuvetele endlini yabayesikhulu ngalwesithathu. Sishukumiso sendzaba yenyuvesi lekaLomkiri eSwatini Medical Christian University singene ngendvuna yelitiko letemfundvo nekucecesha Lady Howard lebeyifuna indlu yemukele umbiko ngalenyuvesi. Lombiko wendzaba yekutsi lenyuvesi solo ayiniketwa ngani imvume lephelele yekutsi ikhone kucecesha bodokotela lapha eveni. Indvuna ivetele indlu kutsi sekuke kwakhiwa libandla lelifaka litiko layo nalelo letemfundvo kubukisana kutsi kubhaliswa kwalenyuvesi kungentiwa njani. Indvuna ivetile naletinye tetintfo lenyuvesi leseyitilungisile nalokusasele. Eku-assesseni ke ngoba uyaye bese sewuyahlala phasi uyababuta nabo le unit le accreditako ukuthi yini kahle kahle letinkinga, kwente njani ningaba accredit labantu. Esheki ke ukhala ngekuthi lama requirements solo akakamitheki kahle. There's quite a few of them sebawamithile lamanye. For instance, emva kwale assessment ya last year, eshek wasuggesta kubo ukuthi abathole a reputable medical school letababamba ngesandla ibacathutise baze bathi ukhona kutimela. Kubacathutisa in the sense that batabe baboleka neti-equipment, even the staffing, ku-exchangelwane ti-information and everything, just so that bagcine sebakhona kuba strong batimele. Bakwendile ke lokho, bakwende ne-Wits University, bakwende ngaDecember, but thina sidiscover last month lokuthi kwenteka ngalo December. But ke lokunye lebakhala ngako ukuthi practically nababathe baya-assessa, bayabuka lapha i-medical school, kuba khona lokuthi kube khona indzawo, ngoba umntfwana ngemntfwana nakafika ku-medical school u-allocate-wa, eish, ngisabana lokusho ngoba ngathi le ndzawo kuyashiwo sidvumbu sakhe nje latawucondzana naso azawucedza ikhosi yakhe. Bakhala-ke ngekuthi lapha kababoni lokuthi titawubekeka kuphi nale legislation lena letawuthi sicela tidumbu letingasiko claimed tichanelwe timikiswe esikolweni. Lokunye lokuvetwe yindvuna kutsi lenyuvesi inesivumelwano nahulumende kutsi utawubafakela imali lengu-27 million wemalangeni njalo ngemnyaka. Noko hulumende usengakakhoni kukwenta loku, kodvwa ufaka lengephansi imali kakhulu kunalena lebhekekile ngenca yesimo semnotfo. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, Namuze Mkhonta nasonto ephalamende. Litiko temsebenti lemkhulu nekutfutsa litsi sive senkhundla yasekwaluseni asehlise emaphaphu njengoba hulumende sotawuchubeka acedzele umgwaco welitiyela lowatiwa ngele-Probase. Loku kuvetwe nginjiniyela lomkhulu wetemigwaco Vincent Dlamini ngemva kwekutsi sive sakule nkhundla sivete kukhatsateka kwaso ngekuhamba kwenkapani leyakha lomgwaco kantsi usengakapheli. Kuhamba kwenkampani lefaka litiyela lelatiwa ngele-Probase enkhundleni yasekwaluseni ungakapheli umsebenti sekwente sive sakule nkhundla satibuta kutsi engabe hulumende usetawufikisa yini emaphethelweni lomsebenti. Lilunga lephalamende lale nkhundla Sibusiso Dlamini litsi kute tinchazelo labanikwe tona ngalokuhamba kwale nkampani. Bantu se baqale kukhulume ekwaluseni kutsi imigwaco yakhiwa yabanghafu, kwatholakala tigodo tisekhatsi emgwacweni. Silibandla lenkhundla ke kute lesingakakwendi. Sifikile neticelo ka micro for ukuthi kukhweshiswe letigodo, phindze futhi kuyokhweshiswa nemaphayiphi, ngoba mawuyophuma emhlaleni nje nakhona kute le lomgwaco, ngalokuthi inkinga ngulokuthi kunemaphayiphi laphasi. Nalaba be-Probase iplant yabo seyihambile emangweni, kute nalo losichazelako nalo sirecognizako nje siyinkundla. So ngithi lele siphila nalesive, lesive sikhuluma lakithi okusebente lapha timali talesive salapha ekwaluseni. Siyadzinga ukuthi sichazeleke ukuthi kutawentekani, kugcine kwentekeni, ngoba mawubuka nje lo mgwaco uyahamba kune gap, phindze kune gap, kute lokuchazako ukuthi kwentekeni. Njinela lomkhulu etiko letemisebenti lemkhulu nekutfutsa Vincent Dlamini utsi hulumende akawucali umsebenti bese ushiya endleleni, ikakhulu loyo lohlose kutfutfukisa sive semaSwati. Kwanyalo sisesenenkinga, bantu basekwaluseni batawukhumbula ukuthi lapha emgwacweni kuneliphayiphi lelikhona lelikhulu laka-water lelilapha. So-ke kusabukwa tindlela tekokuthi leliphayiphi lingasuswa njani, ngoba lokusebenta latikwako kwalo angeke kulunge ngesizathu sekuthi sisebenzisa imishini lemikhulu, sisebenzisa nemishini yekugcinca, so lingabhamuka lingabhama leliphayiphi. Sigcineke kukhulunywa kusabukwa tindlela tekuthi kepha navele lingagcina basitakele kanjani basekwaluseni, khona kukhonakala ukuthi likhishwe leliphayiphi libekwe ngendlela letsite kuze ukuthi sitokhona ukuthi sichubeke sisebenze. Otherwise umsebenzi vele siyati awukapheli, but sisavinjwe ngina indzaba yaleli phayiphi ngoba kute indlela yekuligega. Le probe isifakwa emgwacweni losuka emhlaleni uye eLudzeludze longemakhilomitha lalinganiselwa ku-5.3. Tindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Ndlangamandla kunambongwa Dube kwaLuseni. Litiko letekulima belivakashele indzawo yaseNsangwini kaHhohho lapho bekukhangiswa ngetinhlobonhlobo tetilimo nekutsi balimi bangatisebentisa kanjani tilimo tabo kwenta ibhizinisi. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza itsi balimi kumele bafundze ibhizinisi kubalimi lesebavele bacalile kwenta ibhizinisi ngekulima. Imvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza utsi lenhloso yalokulima kwekutsi kufundziswe balimi kutsi bangatiphilisa njani ngekulima, ikakhulu ngekwenta ibhizinisi. Kuboneke kukuhle kokuthi side sithi cha, lokhu lelihlale libandla laka agriculture likufundzisa eredweni, likufundzisa mhlawumbe kuma conferences, likufundzisa lapho kuhlanganelwa khona, ngunaku sikukhombe bantfu bakubone njengoba nikubonile. Kufundza ke lokhu kanjalo bathi kuhle, kuyangena, kuyanamathela futhi kuyaluvusa nolugcozi lokuthi umuntu athi awu, nangabe zibani bani uyakhona kukwenda lokhu, nami kusho ukuthi ngingakwenda. Lenhloso yalokuta nje kulomsebenzi kakhulu nguloko ukuthi sifunze, sifundzisane, bese sesiyakhuthata ngokuthi bantfu abahambe bayokwenda. Sana lemtsefa lebekamelele inhlangano ye-Women Farmer Foundation uthi bayinhlangano babuka tindzaba tabomake nensha kutsi bangatiphilisa njani ngekulima. Nelusha bosisi abalime batiphilise ngekulima. Bangagcini ngekulimela nje ukuthi bondle imindeni yabo, but batfole inzuzo kulokulima labakwentako. Njengoba emavuso sibonile nje uyalima, kukhona la kutholako kulokulima. Kulabangati siye sibe naleli hlelo le competition siba njalo ngeminyaka kuba khona labo make labacudzelanako bese ke sebayawina. Nawu cudzeleni impela waphuma kwaba ku top 10, uyakhona bese uthola lawo ma prizes la khona. Umlimi lomkhulu Philemon Mavuso ukhutsate emaSwati kutsi alime kutata ukhona kutiphilisa. Nawungaba nesihlahla nje letimbili temarriage ngaNovemba ungathengisa lelo sihlahla leli. Sihlahla sisinye semarriage nabusi nese kahle singakwentela la kubo 2000 sisinye. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nonjabulo Magagula, Anasanziso Mlambo kanye naThembinkosi Mavimbela Nsangweni. Insha lengephansi kwenkhundla yasePhondo iphume ngebuningi bayo kuyowetama inhlanhla yekuba ingcenye yembutfo yamasoja lekubuka kucala ngca ukuthi kwenteke kule nkhundla njengoba lena inkhundla lensha. Ngalwesithathu umbutho wetekuvikela uvakashele inkundla yasePhondo lekuyinkhundla lensha lecalako kungenela lo msebenzi wekubutfwa kwemasoja kusukela yabakhona ngemnyaka wa-2018. Imvuna yakule nkhundla Sibongile Motha uthi bantfu labasha bakule nkhundla batawusitakala kakhulu kulandzela ukuthi ngaphambilini bebaphoceleleka ukuthi bahambe libanga lelidze bayohlanganyela nalabanye labachamuka enkundleni yaseNgwemphisi. Uphindze waveta ukuthi lokhu sekutabaniketa litfuba lelingcono kunayitolo njengoba sebatawucudzelana bodvwa. Kuyi-advantage kakhulu kubantu labasha bakule nkundla lokwekuthi nje hulumende asisonzetele inkundla ibe dvutane nathi, siyakujabulela kakhulu. Nabo bantu labasha ngendlela bebaphume ngayo sibona Le chisekelo noma lo mdlandla nathi basimangalisile, besingakugadzi lokhu. Ube sesogcina ngako kubonga ukuthi umsebenzi uhambe kahle kakhulu noma bekukwekucala angenele umsebenzi lofana nalona. Bantfu labasha nalohlulekile utibonile ukuthi uhluleke nase endani. Ngekubuka kwami uhambe kahle. Lomunye walabo labangenele lo msebenzi, Nokulunga Thumbela, uthi nanoma angakaphumeleli uthi uyajabula ngendlela lo msebenzi lohambe ngayo. Cha, sigijimile, ngaba number 2 ene sahamba sayoshaya ama push ups lapha, enele ngikubonile ukuthi kumele ukhone ama exercise la ngekhathi kucala ukuze utokhona kuwina. Cha, vele kube fair, kude labakubale kabi. Umxhumanisi walombutho nesive eSwatini, Tengetile Khumalo, ubese uyacela esiveni ukuthi labo labatatiko ukuthi banetifo letitsite, lokufaka ekhatsi sifuba, kutsi bangawungeneli lo msebenzi. Uchubeke wabonga kubobucopho netimvuna tetinkhundla kubabambisa basachuba lo msebenzi. Lobikako etindzabeni teSwatini TV nguNomfundo Magagula, nginaNomfundo Simelane naThemba Shabangu ePhondo. Kwana lomuhle lesikhathi samanje sitawuthi shelele etitolo, ungathi nyaka ngoba ndzaba tawuchubeka emva kwemakethe. There's no price like the ShopRite price, which means you'll get low prices on everything you need. Like two Flour Gold 50% fat spreads for only 15 emalangeni and assorted Nivea roll-ons, just 18 emalangeni each. The ShopRite price, the price you can trust, always. Asiphinde sikwamukele ngwane lomuhle, sichubeka nato tindzaba. Inkantolo seyijube kutsi kuteya kwelicala lebasolwa lababili lekubulala kucalele phansi. Inkantolo ithi nekuvuma kwabo licala lekufela ngumuntu ngesiphosiso iyakugucula ikwenta kutsi labasolwa bayaliphika lelicala. Inkantolo ithi ibona kungatsi labasolwa bebangacondzisisi kutsi yini lebebayivuma nakucala kutekwa kwalendzaba. Licala laboSifiso Bonkosi Zulu naCelicolo Dlamini lekubulala nelekushaya umuntu ngenhloso yekulimata bese lifike emaphetselweni, nebasolwa sebamele sijubo senkantolo ngesikhatsi kutsiwa alicalele phansi. Lokutawucalela phansi kutekwa kwalelicala lekubulala kuphela. Labasolwa baboshelwa tinsolo tekutsi babemdzebe munye naSifiso Oupa Manyisa babulala Siyabonga Mdluli elugodvweni eShiselweni ngemnyaka wa-2019. BoZulu naDlamini baliphika licala lekubulala kodvwa bavuma kutsi bafelwe ngumuntu ngesiphosiso. Labasolwa bafaka emaphepha enkantolo lapho bavuma khona kutsi umufi wagecwa ngesihesho nguManyisa, kwatsi Zulu wamshaya ngeluswati emahlandla lamatsatfu kuphela. Labasolwa batjele inkantolo kutsi Zulu wase sozama kubamba Manyisa kutsi angachubeki nekugeca umufi. Kwavela enkantolo kutsi bekubangwa intfombi ngalesi sikhatsi. Lokunye lokwavela kutsi umufi bamshiya letigangeni asaphila, noko kwavakala ngakusasa kutsi ubese uyasishiya emhlabeni. Inkantolo seyijuba lendzaba ivete kutsi kuyangabateka kutsi labasolwa bayati kutsi bebavuma ini nabavuma lelicala lekufelwa ngumuntu ngesiphosiso. Inkantolo itsi loku ikusho ngobe tinkhulumo tabo tiveta kungatsi bafuna inkantolo ibahlenge kulobucala. Inkantolo itsi lokungacaci kwekutsi bayalivuma lelicala nome cha kuvele kusengakaphumi sijubo. Inkantolo itsi itsetse lesincumo ukuze kutawucaca kutsi bavuma ini vele labasolwa. Lokunye lokujutjwe inkantolo kutsi kuvuma kwabo lelicala kuyaguculwa kutsi abasalivumi. Konke labakuvumile kusatekwa lelicala nalabakuphikile kutawuchubeka njengobe kunjalo. Inkantolo ibalahlile ngalelicala labo lesibili lekushaya umuntfu ngenhloso yekumlimata. Ijube kutsi sigwebo sabo kulendzaba yekulimata umuntfu itasetfula nasekuphele kutekwa kwalelicala labo lekubulala. Lendzaba beyisembikwelijaji Justice Mavuso. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela enkantolo lenkhulu. Inkampani ye-Junior Achievement ngekubambisana nenhlangano ye-United Nations Populations Fund seyihlomele bosomabhizinisi labatsatfu labaphume embili ngemali letinkhulungwane letilishumi ibhizinisi iyinye. Labo somabhizinisi bebacudzelene ngephansi kwelihlelo laka-UNFPA lekwakha i-business model letawugcila etindzabeni tetekutalana. Inkampani ye-Junior Achievement ngekubambisana ne-UNFPA ihlomelise tinkampani letintsatfu ngemali lengu-10 000 emalangeni inkampani yinye. Leti nkampani tifaka ekhatsi i-Denel Expo lephume embili, yalandzelwa i-Dimension System, kwagcina i-Forever Fragrance Eswatini. Leti nkampani betikadze ticudzelana naletinye tinkampani letingemashumi lasihlanu ngaphansi kwesicubulo se-Adolescent Sexual Reproductive Health. Umcondzisi we-Junior Achievement Phetsile Masilela utsi injongo yalesicubulo kusungulwa kwemabhizinisi latawuletsa likhambi etinkingeni letibhekene nentsha. Kufaka ekhatsi kutsi kungancipha njani kutfolakala kwetifo telicansi, kukhulelwa kanye naletinye tinsayeya. Le business solution ifuna ilethe le idlale lichaza lelitsite kunciphisa mhlawumbe tifo tekulalana, mhlawumbe pregnancy, kubekisa nje just a few. So sifocuse lapho kakhulu na UNFPA. So bawentile ke lama business plans, baphindze benta futhi nema CSI projects. Babe innovative kakhulu bantu labasha. Simangele nasi ukuthi kanti umhlomusha uyakhona kucabanga very fast ngale direction lena. So siyakhola lokho ukuthi ezibachubeka bawa implementa batawukhona kokuthi basinikete lama solutions lesiwadzingako silive la kaNgwane, nekuveta ke ukuthi sibe nabo labahambile bayopitcha ka Youth Fund, labanye bayopitcha ka FinCorp, kwentela kokuthi phela bakhona ukuthola lisito. Lomelele inhlangano ye-United Nations Populations Fund, Dokotela Bongani Dlamini, ukhutsata labo somabhizinisi labaphume embili kutsi lamaplani emabhizinisi labawabhalile akabe ngumkhombandlela basachubeka nekubhizinisa. We are saying do your business, but be considerate of your health and the other person and the other person's young and the other young person's health. But it starts with you. If you want to get pregnant, plan how is your business going to run when you are in the maternity ward. Umcondzisi wenhlangano yekubolekisa timali iFincorp Dumsani Msibi uthi labo somabhizinisi ababuke kukhangisa ngemkhicito yabo nasetimakethe letingephandle kwelive laseSwatini. The youth and JA, I believe they deserve support and partnership, committed support and partnership from the business sector in this country. Can you imagine if all corporates were to spare just 10,000 emalangeni for JA? Labo somabhizinisi labaphume embili batawuchubeka baceceshwe inkampani ye-Junior Achievement ngetebhizinisi tinyanga letintsatfu. Lobika-ke endzabeni teSwatini TV nguThando Kuhle Mdluli ngenavuma inkosi Ndzinisa kuMatsapha. Malanga lamahla semukele wona umbiko wetimali. Ukuthi nemidlalo yabomake ithuthuke lapha eveni. Nakusukunyiswa amakomiti lahlukahlukene labukete imidlalo kuleli, kwasukunyiswa nelikomiti lelibukete imidlalo kubomake i-Women Sports Commission lebuke timvo letahlukahlukene tekuzama kutfutfukisa bomake kutsi nabo banakekeleke bahambe embili kuto temidlalo yalapha eveni. Kwanyalo leli komiti lelibukete temidlalo kubomake litsi kancane kancane sekucale kubonakala indzima ledlalwa bomake, njengoba nabo sekuyabonakala ukuthi bayalitfola litfuba etinhlanganweni tetemidlalo kuleli. Fisiwe Vilane longusihlalo waleli komiti ukuthi kuyadzinga ukuthi nasekusekeleni kubomake nakhona kwenyuke lizinga etindzabeni tetemidlalo kubomake. Umlandvo uthi bekubobabe laba baphathi, ngakho nje makuthiwa kukhethwa president, esithombeni vele engcondvweni kuvela sithombe sababe. Kulukhuni lokho ukuthi manje tingcondvo tijwayele lokuthi uyathi nama-ke angaba ngu-president, noma kubuya ku-sport sami segaluva angaba ngi-captain. Tintfo letilukhuni leto lesingakatijwayeli. Kwesibili ke nalokuthi mangabe kufika la kubomake, ukhandza lokho ukuthi kulama resources noma kumbe kuleti mali letikhona, ukhandza lokho ukuthi vele asisikelwa ngekufana. Kepha ke siyabonga kakhulu ngalokuthi ema policies, ema gender policies, ema associations, nyalo kunemsebenzi lokhona wokuthi akabukwe, a-reviewe, kuze ukuthi tonke letimvo lesikhuluma ngato ukhandze lokho ukuthi manje ke kukhona indlela leti addresseka ngayo kulama sports policies. Tinhlangothi letifaka ekhatsi bonompembe kanye nalabo labamelela live emidlalweni yangaphandle ngito letibonakala kakhulu ukuthi tihambisa embili kubomake kutemidlalo. Lobikile umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Mabhalani wenhlangano yemidlalo wekudubula lapha eveni yeSwatini Shooting Association, Dumisa Bhembe, uthi masinyane lenhlangano itawudlalisa umcudzelwano wayo wekucala walonyaka kulandzela ukuthi ibambe tinkhulumo nalabo labayisekelako ngetimali. Bhembe uthi kuphuta kucala kwemidlalo yalonyaka kubalimate kakhulu bayinhlangano, kufaka ekhatsi nemacembu ladlala lo mdlalo. Inhlangano edlalisa umdlalo wekudubula e-Eswatini Shooting Association itsi setikhona tinkhulumo letitsembisako ukuthi masinyane lenhlangano itawubamba umcudzelwano wayo wekucala kulomnyaka losetulu, kulandzela kutsi kuphele tinyanga letingetulu kwaletisitfupha kute umcudzelwano walenhlangano. Dumisa Bhembe longumabhalane walenhlangano utsi loku kubalimatile kakhulu, njengoba nemacembu alenhlangano akakhoni kutilolonga njengoba asuke angati kutsi alungiselela ini. Kukhona tinhlelo lesisatizama esigabeni sokuthi sibuyise imidlalo. Ingcinamba lekhona kuba ukuthi esikhathini esiningi siye sizame ti-sponsor, njengoba sathi sonke nje ukuthi i-COVID ifike yathikameta kutemnotfo, so sisazama ukuthi ke si phembe lapha nalapha ekutholeni ti-sponsor. Ngoba kuthembisa nje emalungeni kusemidlalo utawuba khona kule nyanga lesiya kuyo ngaJuly, towards the end of July. Sitawatisa emalunga ngedate lefanele lengiyo. Phindze kucela ukuthi emalunga achubeke aticeceshe, ececeshele lemidlalo le letaba khona lelandzelako. Bhembe uphethe ngekuveta ukuthi bafisile ukuthi nakuphela umnyaka losetulu kudlala umcudzelane leyanele ukuthi lizinga lalamacembu lingehli. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Kutemidlalo letibuya ngaphandle kwakuleli, licembu le-Inter Milan la-7 lase-Italy selivumelene nelicembu le-Chelsea laseNgilandi kutsi umdlali Romelu Lukaku wekutalwa eveni lase-Belgium utawudlalela yona i-Inter Milan isizini ibe yinye. Licembu le-Inter Milan kubheke kutsi libhadale imali lengu-6.9 million pounds. Licembu le-Inter Milan laseveni laseTaliyane selingene esivumelwaneni nelicembu le-Chelsea laseNgilandi ukuthi umdlali Romelu Lukaku wekutalwa eveni laseBelgium utawudlalela yona i-Inter Milan isizini yinye letako. Inter Milan ukubheke ukuthi ibhadale imali lengu-6.9 million pounds. I-Chelsea yathenga yena Lukaku ngemali lengu-97.5 million pounds eminyakeni lophelile, asuka khona ecenjini le-Inter Milan eveni laseTaliyane. Emidlalweni lengu-26 layidlalile kule season lephelile, yena Lukaku ushaya amagoli ali-15, kanti lasiphohlongo uwashaya ku-English Premier League. Ecenjini le-Liverpool kubuka ukuthi iMonaco seyivele ithenge yena Takumi Minamino lebekadlalela licembu le-Liverpool ngemali engu-15.5 million pounds. Minamino loneminyaka lengu-27 wathengwa ngeminyaka wa-2020 lapho khona bekachamuka icenjini le-Salzburg eveni laseJalimane. Indzaba lenkulu kungunyalo itsintsa abadlali labatsatfu lokunyalo bete emacembu kulandzela kutsi tivumelwano tabo tiphele kule nyanga lesetulu. Labadlali nguPaul Pogba wa-Manchester United, Gareth Bale we-Real Madrid kanye na-Christian Eriksen we-Brentford khona eNgilandi. Paul Pogba loneminyaka lengu-29 kubikwa kutsi ufunwa amacembu lafaka ekhatsi iJuventus yaseTaliyane, Real Madrid yaseSpain, Paris Saint-Germain yaseFrance. Gareth Bale oneminyaka lengu-32 kubikwa ukuthi yena ufuna amacembu lafaka ekhatsi Nottingham Forest, Newcastle United kanye ne-Tottenham Hotspur yaseNgilandi kanye ne-AC Milan yaseTaliyane. Eriksen loneminyaka lengu-30 yena kubikwa ukuthi ufuna amacembu lafaka ekhatsi Manchester United kanye ne-Tottenham Hotspur la akayidlalela phambilini. Emidlalweni weligalovu, inhlangano edlalisa indzebe ye-PGA Championships yabomake seyivetile ukuthi imali itawudlalelwa kule minyaka itaba ngu-9 million US dollars, lokusho ukuthi le mali ingetekile kabili kuleyo lebeyidlalelwa. Lotawuhamba embili kulendzebe utawuhamba ekhaya nemali engu-1.3 million US dollars, kantsi lendzebe kubheke kutsi icale ngalesine kuleli viki lelisetulu. Lobekela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngiLinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera. Titfombe tona tichamuka ka-DW, VOA na-France 24. Sitawutephetsa Ngwane ngekuphindza tihloko tato letihambe embili kulosuku lwalomuhla. Ndvunankhulu welive Cleopas Dlamini utsi live litibophelele ekutheni sive siphephe emigwacweni. Liphini landvunankhulu Themba Masuku selinikete siciniseko sekuthi uhulumende utibophelele ngalokuphelele ekunakeni tindzaba tebantfwana kute babe nelikusasa lelichakazile. Indvuna yelitiko tekuchumana Inkosazana Sikhanyiso itsi tekuchumana tingadlala indzima lenkhulu ekutfutfukiseni kuphila kwebantfu. Sithi shaya setibeka lapha enkhona lomuhle tindzaba seniphathe tona ngensimbi yesikhombisa sitanishiya naso simo selitulu semadolobha lakhetsiwe. Busuku lobuhle Ngwane. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud-based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.